jalur Setan Denpasar, Gilimanuk, buin ngalapang korban. Dugas Senin 13 September, ada supir ngalahin ulian trekne nyungkling ke Tukad Yeh Sumbul, Banjar Pangkung Wangi, Desa Yeh Sumbul, Kecamatan Mendoyo, Kabupaten Jembrana. Kasat Lantas Polres Jembrana, AKP I Dewa Gede Arjana, dugas Senin 13 September ngorang, ulian kejadiane ento, supir truk asal Kecamatan Pekutatan ngalahin di lokasi. Supir truk ane madan I Made Patwika ento awalne berangkat uli jalur Denpasar lakar ke Gilimanuk. Disubane neked di lokasi kejadian di Jembatan Yeh Sumbul, truk ane misi muatan ento langsung ngelimpeng ke kiri. Nganti nabrak besi pembatas jembatan, langsung nyungkling di telabai. Supir treke langsung ngalahin di tongos kejadiane. Liu masih pengendarane ane lakar lewat mereren ningalin ada evakuasi truk ajak korban. Tim Bali Express ngelaporang.